Vigdís Finnbogadóttir fæddist þann 15. apríl 1930 í Reykjavík. Vigdís gekk í grunnskólan Landakotsskóla sem var barnaskóli rekinn af systrafélagi frá París, eða þar að segja nunnum. Flest sumur fór Vigdís í sveit í eystra Geldingaholt. Foreldrar hennar, Finnbogi og Sigríður, voru mjög fín hjón og sterkir karakterar á þeim tíma. Pabbi hennar prófessor og mamma hennar hjúkrunarfræðingur og formaður Hjúkrunarfélags Íslands. Foreldrar hennar voru blíðir en á sama tíma ákveðnir, pabbi hennar sérstaklega. Vigdís talaði stundum hversu dómharður pabbi hennar var, eins og þegar hún var að skrifa. Hafðirðu gaman að skrifa? Ég hafði gaman að skrifa bréf og ég skrifaði oft bréf, en ef ég átti að skrifa eitthvað, þá var það í mínu uppeldi að maður átti að bera það undir pabba, af því að hann var svo orðhagur maður og hann gagnrýndi mjög það sem ég skrifaði. Þannig ég fekk snemma lilla vanmetakennd, andspænis því sem ég var að skrifa. Mér fannst það aldrei nógu gott og ég geng með þessa vanmetakennd en það í dag. Ef ég er undir mikilli pressu, þá koma orðin mjög fljótt og mér leikur það í hendi að skrifa. En ef ég er ekki undir pressu og á að fara að skrifa eitthvað sem á að segja eða tala eftir langan tíma, þá bara get ég það ekki. Mér finnst það svo erfitt. Hún átti einn bróður sem hét Þorvaldur Finnbogason. Hann var stúdent en síðar lést hann af slysförum árið 1952, aðeins 20 að aldri. Hann var hennar helsti stuðningsmaður. Hann var alltaf með henni í liði, hvatti hana áfram til að gera það sem hún vildi, til dæmis í tengslu við að berjast fyrir jafnrétti milli karla og kvenna. Það var mjög fylgst með því hvað við vorum að gera og hvernig við komum heim og auðvitað var maður hégómlegur og puntaði sig eitthvað svolítið. Ég mátti ekki alltaf fara, það var eitt af því sem maður var fylgst mjög vel með, að maður færi ekkert að óþörfu á böll eða dansarengar. Eins og stalst ég, auðvitað, maður stelst alltaf í eitthvað. Vigdís lauk stúdentsprófi frá menntaskólanum í Reykjavík árið 1949. Mikill munur á menntun kynja var þar, sem Vigdís og vinkonur hennar voru ekki ánægðar með og mótmæltu mikið gegn því. Vigdís fékk leyfi frá foreldrum sínum til að fara út til að mennta sig, en það var voða sjaldgæft að stelpur fengu að gera það. Til dæmis voru aðeins 2 konur í hennar árgangi úr MR sem fóru út í nám, hún og Svavar rithöfundur. Hún hafði mikinn áhuga á frönsku og Frakklandi yfir höfuð. Því fór hún til Parísar árunum 1949 til 1953 í háskólan í Grenoble og stundaði þar nám í frönsku og frönsku bókmenntum með leikbókmenntir sem sérsvið. Það var mikið talað það að það þyrfti að passa sig á frönsku strákunum og því hélt hún sig bara með íslensku vini sínum. Eftir það fór hún í nám í leiklistasögu í Danmörku og Svíþjóð nokkur ára skeið, þar sem hún hefur mikinn áhuga á leiklist og leikhúsum. Það var árið 1954 sem Vigdís giftist Ragnari Arinbjarnar sem var læknir á þeim tíma. Hjónabandið stóð í 7 ár, eða þar að segja skildu þau árið 1961. Við Háskóla Íslands lauk hún BA-prófi í frönsku og ensku árið 1968 og einnig námi í uppeldis- og kennslufræði. Vigdís var ákveðin í að vilja eignast barn og í upphafi 8. áratugarins ákvað Vigdís að ættleiða. Á þessum tíma var ekki sjálfsagt mál að ættleiða sem einhleyp kona. Henni var hafnað og þar sem hún var mikil baráttukona tók hún ekki nei sem svari. Eftir að hafa barist fyrir því í smá tíma, rýnt í öll lögin og hafa ekkert fundið að það væri bannað, þá reyndi hún aftur. Fékk hún þá leyfi til þess að ættleiða og var því fyrst einhleypra kvenna til að ættleiða barn. Og hún ættleiddi hana Ástríði Magnúsdóttur. Vigdís vann við ýmis störf í gegnum tíðina. Meðal annars vann hún við Þjóðleikhúsið 1954 til 1957, var frönskukennari 1962 til 1980 og forseti Alliance Française á Íslandi 1975 til 1976. Vigdís bauð sig fram í forsetakosningar árið 1980, þar sem hún og margir aðrir höfðu trúað henni.
Það helsta sem hvatti hana áfram var einnig kvennabaráttan. Kosningabaráttan var hörð og mætti Vigdís annars konar viðmóti heldur en 3 meðframbjóðendur hennar sem voru einungis karlar. Sú staðreynd að hún var einhleyp kona og innstæð móðir var endurtekið umræðefni. Vigdís þurfti einnig að þola óviðeigandi spurningar, meðal annars brjóstakrabbamein sem hún hafði greinst með. Vigdís sigraði þessa kosningabaráttu og hlaut 33,8% atkvæða, en það munaði ekki miklu á frambjóðendunum sem kom næstur, sem var Guðlaugur Þorvaldsson, sem hlaut 32,3% atkvæða. En það var árið 1980 sem hún var kjörin forseti Íslands. Íslenska þjóðin leist greinilega vel á hana sem forseta, enda var hún endurkjörin 3 eftir fyrstu 4 árin sem forseti og var við embætti til 1. ágúst 1996 eða í 16 ár. Hér set ég með ömmu minni Elínu Guðjónsdóttur og hún ætlar að segja mér frá hennar upplifun af Vigdísi. Mamma, hver er þín upplifun af Vigdísi Finnbogadóttur? Bara hvað hún var afskaplega alþýðleg og vingjarnleg og sem dæmi það að þá bjó ég út á Álftanesi í Bessastaðahreppi þegar hún var forseti og ég þurfti ansi oft að húka mig þar heim úr framhaldsskóla inn í Garðabæ. Og sem og allir aðrir krakkar á mínum aldri, það var ekki strætó sem gekk, en Vigdís forseti stoppaði alltaf og tók okkur krakkana uppi. En fyrst og fremst stelpurnar sá. Það var ekkert mikið fyrir að stoppa fyrir strákunum að taka þá uppi, sagði mér. Og maður var látin sitja frammi við hliðina á bílstjóranum og hún satt eftir í og hún spurði mann spjörunum úr og það var einslega allara sem að ég þekkti og hún tók uppi. Hún hafði raunverulegan áhuga á að vita hvernig unga fólkinu liði, hvað það var að hugsa, hvað það var að gera, hver voru framtíðarplönin, hvað maður var að læra. Og var það eiginlega kát þegar hún frétti að ég var að læra frönsku því að hún var brennandi á frönsku sjálf. En svona var hún bara mjög vingjarnleg og alþýðleg og já, þannig að það féll öllum vel við hana, ungum sem öldna. Mörgum þeirra ekki við hæfi að kona væri forseti. Hún ætti að sinna þeirra hlutverkum. En hún kvað á alla í kútinn, bara yfirleitt á mjög virðulegan og kurteisan hátt og þeir gátu engu svarað. Var það sem svo að þú eigir að það er að kjósa þig af því að þú sért kona? Nei, það var ekki að kjósa mig af því ég er kona. Það var að kjósa mig af því að ég er maður. Og innan orðsins maður er bæði karl og kona.